Proszę Państwa, są na tym świecie tajemnice, które się fizjologom nie śniły. Gdzie jest bursztynowa komnata? Gdzie jest... Gdzie są pieniądze z komunii? Gdzie są pieniądze z OFE? I coś, co z pewnością spędza Wam sens powiek. Skąd wypływa Bytomka? Ale najpierw dostałem cynk, że w KFC jest kawulka, co normalnie kosztuje dychę za 3 złote. To nie jest niestety reklama KFC. No cóż, to z przykrością stwierdzam, straciliście swoją wielką, epokową szansę. Wasza strata. Nie cyganili. O! Takie jeździły pierwsze niskopodłogowe tramwaje po Bytomiu i w naszej metropolii. Takie szare. 25 lat tramwajów niskopodłogowych. Ależ to był szok cywilizacyjny, pamiętam. Nie z tej ziemi. Po tych rozklekotanych, starych banach coś pięknego. W ogóle zauważyliście ten genialny, ekologiczny patent, że rurka jest papieżanna, ale kubek już jest plastikowy. To jest jakaś wyższa technologia, której ja nie rozkminiam. O, jadą świry. Dzisiaj w poszukiwaniu tej pięknej, majowej, w samego 3 maja, witaj majowa jutrzenko pogodzie, idziemy w poszukiwaniu źródła Bytomki. Ludzie, jak sam jest pięknie, jak w Niemcach. Generalnie ustalenie przebiegu rzeki w przemysłowym rejonie, gdzie tym korytem było manipulowane przy tych różnych przebudowach, budowach, inwestycjach, budowie jakichś wiaduktów, mostków i tak dalej, to jest ciężka sprawa. Tu już nawet z nazwą nie idzie dojść do ładu, bo jak się wejrzy na jakieś opisy a propos Bytomki przez ostatnie, powiedzmy, circa about 800 lat, to mamy takie nazwy i terminy jej i różnych jej dopływów, jak Kaczawa, Kacawa, Kocawa, Kokawa, Bytomka, Bojtnawasa, Izerbach, trochę nowsze na przykład jak Łokrąglik, Bojtnera, ale ogólnie idzie wyczytać, że jej źródło znajduje się u stóp wzniesienia w Lesie Miechowickim, ale jak zajrzymy na Google Mapsa, zobaczymy, że jest taki punkt na pograniczu Bytomia i Karbia, opisany jako właśnie źródło Bytomki. I tam też się udamy. Czym się ramy? Samą Bytomkę jako najpiękniejszą z europejskich rzek, oczywiście zaraz obok Loary, Renu, Wisły i Dunaju, tam się przewinęła u mnie słynne wodogrzmoty Bytomki, prawda, piękne okoliczności przyrody. Czy wiecie, że ślady osadnictwa przy Bytomce datuje się już na 10 000 lat przed naszą erą? Przecież najprawdopodobniej wtedy nad Bytomką można było spotkać przedstawicieli gatunku szefie, pięciuka do piwka. O, proszę Państwa, dotarliśmy do całkiem nowej stacji Bytom Karp. Się tu pozmieniało. Pierombol. A tu w jej pobliżu za niedługo, tu ma być jedno z centrów przesiadkowych nowych, bo już za niedługo ma się zacząć budowa w Bytomiu 3 centrów przesiadkowych, jednego tu w Karbiu, jednego na Strożku, no i oczywiście jednego w miejscu najpiękniejszego dworca autobusowego Europy Środkowej, czyli głównego dworca autobusowego. Wedle wizualizacji ma to wyglądać mniej więcej tak. No, jakby to pykło, czemu nie? Całkiem fajnie. Będziemy to monitorować. Pierzina. Sam jeszcze wonią nowizną. Idziemy to obejrzeć. No, szapoba. Jak w Niemcach. Hop. Lepiej. Stary wiadukt. Czuć starość. Ciu. Wspaniałe miejsce na mapie świata, kochani. Tu już przed nami kopalnia Bobrek. No, panie tego. There it is.
A więc to tak. To tu. A nie, w zasadzie to tam. No i jak to w końcu jest z tym, że to jest źródło Bytomki, ale nie źródło? No to nie jest to źródło naturalne, ale tu, tam znajduje się taki duży, to się chyba nazywa kolektor, z którego tutaj wpadają, z tego co wyczytałem, wody opadowe i wody z pobliskiej kopalni Centrum. Nie źródło, skąd ona wypływa, ale największe zasilenie tej rzeki. O kurde, by się zabił pieruna. Nie, no to patrzcie, to robi wrażenie. Ja, ale tu się leje. To wy mi powiecie Niagara. Jakie to głupoty. To jest to. Nie wygląda ta jakość tej wody tutaj aż tak źle. Ale jednak muszę przyznać, że przed kąpaniem się i piciem tej wody miałbym pewien opór. Ale jestem przekonany, że pragniecie, żeby was tam wraził. To łapka do góry i jazda. Najwyżej mi zasponsorujecie nową kamerkę, nie? To tam 2 koła. Boja się i trzęsa się, ale czego się nie robi do wielkiej kinematografii. Sztuka nie uznaje kompromisa, panie Fertku. Nie, no co, nie było tak źle. Znaczy, no nie wiem, to się okaże w postprodukcji. Mam tylko nadzieję, że nie dostaniecie jakiejś egzemy albo innych czyraków. W każdym razie dziękuję pięknie, żeście się ze mną udali w kolejny taki romantyczny, piękny, pełen niesamowitych widoków spacer, napawający licznymi inspiracjami. Może ktoś na przykład pod wpływem tego, co tu zobaczył, napisze wiersz, książkę, nagra film, lub stworzy na przykład jakąś rzeźbę albo namaluje obraz. No nie powiecie, że nie są to inspirujące kadry. Jeśli komuś przychodzą piękniejsze strony do głowy, no nie wiem. Napiszcie, ale wątpię, że coś istnieje. Dziękuję, zostawcie jakąś łapę pod filmem, napiszcie co tam u was i jak to go dali starzy, pra, ślązocy, za starej pierwy, bydymy in touch. Nara.